All right. Nututuempay laeng tipikes ni ayah nalawag launa yen nga ulpit mungken ranggas alaman biyagku sao empty pamuspusan tapno mabalin ka lipaten o imnas lipaten kan tunwen ngemadaak tunjay payagan tanen nyemnuitan saan mapalinen ay idem ni ayah di nakat pagtuukin yan tangay siksikan di ina ay ayatin. Alright. Lipatin kan tunwen ngemadaak tunjay tanen nyemnuitan saan mabalinen ay item ni ayah di nakat pagtuukin yang tangay siksikan na ay ayaten di kantun malipatan kunato'y puso uray awanak din na titunggal aldaw uray pa'y nutawene iti naglabasen di muntu kunaen nga malipatan ka hinggat tungpal kanen kanayon nga adda ka niya di impay dulin mo ngaya isulat impaay mo nga pagbiyagan uray numay sa kantupayen nga nalambis nga bangkay di muntu kunaen nga malipatan ka hinggat tungpal tanen sa diyay aniyan nga ragsan sa diyay awan tirika sa diyay makalinglingay jay baybay ket nalina idi tiyempo tiga ken rabi nga nalinaaw intan tu adwa akas natarunaw
agkanta ikijay baybay saniyay aniyang ngaragsa sadiyay awan dirika sadiyay makalinglingay jay baybay ke nalina. Alright, nagtari ka kaniya nga sisyak tulaeng diin ka ayaten yam apay itata dagiti karkarim ingka naglikudan kastoy gayam ni aya naulpit na ranggas ay paytoy gasan ang mabawi aktun ngimaniat mabalin ta isut gasat ko biag ken bile samit toy kadarwa nasudi anena sampagita anak pusaksa si kaawan sa bali diingkari ngaliw-liwa dito'y lubong ingganat tungpal to'y niya ay ayateng ka ngem sika kaniyak saan dardarep depen ka ngem dinak samet kapkap nikan ngem duray nukastan di kantun pagkinta sana at papandi ako di ingka ni busana agpapandi ako di ingka ni busana agpapandi ako